vez más vamos a abrir nuestras Biblias al capítulo 30 de Deuteronomios. We'll begin reading with verse 19 again. De nuevo comenzaremos leyendo el versículo 19. God is speaking. Dios está hablando. God said, I call heaven and earth to record this day against you, de nuevo, that I have set before you life and death, blessing and cursing, therefore you choose life. A los cielos y a la tierra llamo por testigos hoy contra vosotros, que os he puesto delante la vida y la muerte, la bendición y la maldición. Escoge pues la vida para que vivas tú y tu descendencia. Amén. Amén. You choose. Tú escoges. I choose to believe that. Yo escojo creer esto. I believe this is speaking to me personally. Yo creo que esto me habla personalmente a mí. I choose life. Yo escojo vida. I believe I take it. Yo creo y por lo tanto la tomo. Verse 20. Versículo 20. You choose life that you may love the Lord your God, and that you may obey his voice, and that you may cleave unto him, for he is your life. And he is the length of your days. Amando a Jehová tu Dios, atendiendo a su voz y siguiéndole a él, porque él es vida para ti y prolongación de días, a fin de que habites sobre la tierra que juró Jehová a tus padres. Now let's go over to the book of Proverbs. Vayamos ahora al libro a los Proverbios. And we will look at the fourth chapter of Proverbs. Y vamos a ver el capítulo 4 de Proverbios. Once again, this is God speaking. Una vez más, este es Dios hablándonos. Verse 20. Versículo 20. My son, attend to my words. Hijo mío, está atento a mis palabras. Now, what does that mean? ¿Qué significa eso? Attend to my words. Atiende a mis palabras. Esté atento a mis palabras. Brother Black, I would really like to go with you, but I have something else to attend to. Hermano Black, yo quisiera acompañarlo, pero la verdad es que tengo otra cosa a la cual tengo que prestarle mi atención. It's not because I don't want to go. No es porque no quiero ir contigo. It's not because I don't like you. No es porque no me gustas. I have something though that I must do. Yo tengo algo más que necesito hacer. Something else is first place. Algo más que ocupa prioridad sobre eso. Attend to my word. Dice aquí claramente, está atento a mis palabras. The word of God must be first place in your and my life. La palabra de Dios debe de ocupar primer lugar en tu vida y en mi vida. First place. Primer lugar. Final authority. Ella es la autoridad última o final. Now let me tell you what I mean by final authority. Permítame explicarle lo que quiero decir cuando digo es la autoridad final. Dolor de espalda. Well, what's the matter, Brother Copeland? ¿Qué le pasa, hermano Copeland? Are you sick? ¿Estás enfermo? Does your body hurt? ¿Te duele el cuerpo? I have something else to attend to. Yo tengo algo más a lo cual prestarle atención.
who his own self bore our sins in his own body on the tree. Quien él mismo cargó con nuestros pecados sobre el cuerpo, sobre su cuerpo. That we being dead to sin should live unto righteousness, by whose stripes you were healed. Para que nosotros estando muertos a los pecados vivamos a la justicia y por cuya herida fuisteis sanados. My son, attend to my word. Hijo mío, atiende a mi palabra. Incline thine ear unto my saying. Inclina tus oídos a mis razones o mis dichos. Back. Espalda. If I were to ask you if I was healed, you'd say no. Si yo te hubiera preguntado que si estoy sano, tú responderías no. If I were to ask the people if I was healed, they'd say no. Si yo le preguntara al pueblo que si estoy sano, ellos también diría que no. But I didn't ask my back. Pero yo no le pregunté a mi espalda. And I didn't ask you. Y no le pregunté a usted. I asked the word of God. Le pregunté a la palabra de Dios. It says I'm healed. Y ella dice que ya estoy sano. So I'm healed. Thank Por you lo very tanto, much. Estoy sano. Muchas gracias. I said I'm healed. Yo dije que estoy sano. I said I'm healed. Dije que estoy sano. Put the word first place. Ponga la palabra en primer lugar. Don't put your feelings first place. No ponga lo que usted siente en primer lugar. Don't put what you see first place. O por lo que usted vea. Put the word of God first place in your life. Ponga la palabra de Dios en primer lugar en tu vida. Hallelujah. Hallelujah. I believe I'm healed whether I feel healed or not. Yo creo que estoy sano aunque lo sienta o no. Hallelujah. Hallelujah. Your word says it and I choose to believe it. Tu palabra lo dice y yo escojo creerlo.